J'étais heureux d'elle. Tu peux pas savoir comment. Tu peux pas savoir comment. Quand je les vois se tenir par la main, se regarder, s'embrasser devant tout le monde, comme pour se faire croire que ça peut durer toute la vie. J'ai envie de rire. Tu sais pas comment. Il y en a deux qui me regardaient hier, mais tellement effrontés. Comme si jamais, moi... Comme si jamais j'avais vu ou connu ça, moi, l'amour. Moi aussi, j'étais heureux. C'est moi. Ouais. C'est moi. Mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre. C'est ça. 8. 8 mois. Un de plus. Une grosse affaire, big deal. Avec d'elle... Avec d'elle, tu pourras plus jamais te débarrasser de moi. C'est un amour pour la vie. Et puis tout l'accompagnement de sourires, puis de grands yeux qui te regardent. J'étais heureux d'elle. Tu peux pas savoir comment. Tout était drôle. La neige, les bancs de 10 pieds d'eau, les froids de 40 sous zéro, les pluies de 3 jours, les névralgies. Mon beau-frère qui est mort en laissant 3 enfants à ma sœur. La maladie de maman, rien de grave. Mon accident quand j'ai failli perdre le bras. Tout passait. Jamais de mauvais temps dans la tête puis dans le cœur. 7, 8 mois. Maudit que c'est court. Juste le temps de la regarder une couple de 1000 fois dans les yeux puis de l'embrasser autant. Et puis voilà. C'est fini. Je suis plus capable d'écouter la radio, je suis plus capable. Il y a des musiques puis des mots là-dedans qui n'auraient jamais dû être écrits. J'écoute les nouvelles des fois. Les bulletins de la météo. Mais tout de suite après, quand la voix de l'annonceur change, pour nous présenter une romance, tout de suite après, je mets un poste anglais. Je vais être sûr de ne pas comprendre les mots qui ressemblent au mien de ce temps-là. L'autre soir, j'ai pas été assez vite pour changer de poste. Tu sais pas ce qu'il jouait? Je suis resté là. Plus capable de rien dire. Je pouvais même plus fermer le poste. C'est comme si j'écoutais mon malheur. Et puis là, moi qui me retenais depuis 2 semaines, j'ai éclaté. Je pense que j'ai braillé pendant une demi-heure. Avec tout en dedans comme qui tremble. J'ai pas pu réécouter depuis ce temps-là. Je prends pas de chance. C'est jamais quand la chanson va te surprendre. C'est pour ça aujourd'hui, quand je les vois faire leur foi en pensant que leur amour c'est pour la vie, ils trouvent pas même fin. J'ai envie de leur dire que moi J'ai envie de leur dire que moi
Rien. À peine, devrais-je dire. Mais ce n'est pas son nom. Même pas son visage qui était important. Même pas ses yeux qui étaient fort beaux. C'était la vie en elle. Comme une source qui serait apaisante. J'allais dire calme, sans histoire mesquine, belle, comme un matin de septembre s'étonnant de ces feuilles qui commencent à rougir. Je l'ai vue une fois, et c'était presque suffisant, presque une fois de trop. Pas que j'ai été déçu, au contraire. Pas même un peu. J'aurais aimé qu'elle ait un défaut flagrant, une faiblesse acceptable sur laquelle on s'attendrait. Je pense qu'elle n'avait besoin de personne pour être heureuse. Elle, là, sans besoin de quiconque, simple et surhumaine, pas assez atteinte en disant qu'elle savait l'être trop, je ne sais pas, je ne sais plus, à trop vouloir savoir. Je crois l'avoir rêvé. Car depuis ma raison fausse trop son visage, pour que cela eût été vrai. C'est la vie qui nous vit. Et de savoir que je ne la reverrai plus me réconforte peut-être en pensant qu'il m'eût été trop facile de l'aimer. Quand l'air stoppait, elle pleurait sa réalité toute bête. Sa réalité toute pleine des autres chansons qu'elle aimait bien, mais qui ne savaient pour elle dire autant. Elle aimait les chansons western. Ce qui ne veut pas dire qu'elle n'aimait pas les chansons de Gilles Vigneault, ou de Jacques Brel, d'Aznavour, de Bécaud, ou de L'Éveillé. Mais elle, je ne saurais dire pourquoi, elle non plus d'ailleurs, ce qu'elle aimait, c'était... Et là, elle partait pour le rêve, avec dans les yeux 1000 chevaux sauvages, avec une paix, un amour, une maison chaude,
Elle aurait voulu que jamais l'on arrête. C'est curieux, ces chansons de Césaire, qui nous appellent, nous entraînent, nous emmènent quelque part où l'on ne se ressemble plus, transformés par un sortilège. À la merci d'une mélodie étrangère, familière, exaspérante et douce, simple et compliquée, comme l'ennui, le bonheur, la tristesse et la vie. Des fois, je fais ça pour entendre ta voix. Ta voix de femme mariée, ta voix de femme pressée, ta voix de femme rongée, casée. Les premiers temps, j'aurais eu envie de te parler, de te dire pourquoi oui, pourquoi ou pour qui. Ou comment. Pourquoi tu m'appelles jamais plus? C'est parce que tu m'aimes plus. Tu m'aimes plus? Non, dis rien. Tais-toi, continue. Continue comme tu sais, continue de réussir à être heureuse. Si tu m'avais aimé, c'est terrible ce que je serais devenu. Je serais effrayant aujourd'hui. J'aurais des yeux, une bouche, un cœur. T'as pas eu confiance autant que moi en moi. J'ai jamais eu personne à voir quand il fallait. Tout seul, j'ai été toute la vie. Jusqu'au jour où tu t'es mêlé de faire semblant de croire en moi. Jamais personne s'est arrêté à moi, j'en étais pas malheureux. J'en avais l'habitude. Et tout à coup, tu m'as fait comprendre que j'aurais dû l'être avant. Malheureux. Je pense à toi. Je pense à toi. Et puis je pense à tes cheveux. Un soir, dans la grande maison de bois que vous habitiez le temps des vacances, tu te coiffais devant le miroir en chantant. Ta mère me regardait en souriant. Et moi, j'étais conscient de posséder tout ça, ta voix, tes yeux, tes cheveux. Ta mère qui souriait. J'étais un roi. J'étais mieux qu'un roi. J'étais quelqu'un de beau, sans mesquinerie ni méchanceté. Un qui enviait personne, libre d'aimer et d'être aimé. Le soir, tard dans la nuit, les yeux au plafond dans ma chambre, je réinventais le bonheur de vie. Je parlais comme toi, je bougeais comme toi. J'étais devenu plus toi que tu sauras jamais l'être. Et puis un jour, brusquement, sans mot d'adieu, sans explication, sans téléphone, sans prévenir, t'es parti. T'es revenu marié il y a 2 ans. Le mal que ça m'a fait. Je t'en parlerai pas. J'en parle jamais à quiconque. Tout le monde me pense heureux parce que j'ai de l'argent puis des amis. Mais aujourd'hui, même si je voulais t'en parler, je pourrais pas. J'aurais plus de mots et puis ce serait plus toi que je retrouverais à l'autre bout. Toi, je t'ai perdu. Mais ta voix, je la garde. Ta voix de 10 heures du matin quand l'enfant pleure. Celle de 11 heures le soir avant que tu te couches. Celle endormie quand je vais jusqu'à t'appeler à 2 heures du matin.
C'est ridicule, je le sais bien, c'est grotesque. Mais si tu savais combien indispensable. Ce soir, j'ai bu un peu, c'est pour ça que je te parle. Mais la plupart du temps, même avec moi, je dis rien. Je t'en veux pas, tu sais. Je t'aime trop pour t'en vouloir. Je suis content de te savoir vivante. Je veux rien déranger de tes choses, de ton bonheur, mais tant que je pourrais me procurer ton numéro de téléphone pour une fois toutes les 2 semaines, entendre ta voix.